Presentamos para Max One la marcadora de Airsoft réplica de la pistola Walther P99. Esta pistola fue utilizada por James Bond en una de sus películas. Es escalón en 1, fabricada en PVC y tiene un puntero láser en la punta el cual se puede quitar. El mecanismo de disparo es tiro a tiro. Esto quiere decir que por cada tiro habrá que accionar la corredera hacia atrás y luego gatillar. El cargador se saca presionando el botón que está al lado del guardamonte, de esta manera, cargando balines esféricos de PVC de 6 milímetros. No se le pueden colocar balines de plomo ni de acero. Preferentemente los balines deben ser pulidos para evitar que el arma se trabe. Colocamos el cargador, el cual queda trabado. La única forma de volver a sacarlo es presionando el botón nuevamente. Como dijimos, la escala es 1 en 1 y vamos a hacer una prueba de tiro.